บางคนบอกว่าปัญหาเรื่องโลกร้อนเนี่ยเป็นปัญหาที่เหมือนกับว่ามีความร้ายแรงมากจนกระทั่งว่าเราไม่มีเวลาที่จะรอเพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องความเป็นธรรมความเท่าเทียมไปพร้อมๆกันแต่แอนนี่คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องจัดการกับเรื่องความเป็นธรรมแล้วก็ความเท่าเทียมก่อนความเท่าเทียมเนี่ยไปพร้อมๆกันไม่งั้นเนี่ยมันจะแก้ปัญหาไม่ได้ I grew up in the United States in a very beautiful area with a lot of forests. And when I was young, I used to go camping a lot in the forests. And I saw so much logging. And when I was a child, I wondered, why are people cutting down these trees? But I was too young to know about the ecological value of forests. I just thought, something is wrong. อันนี้บอกว่าตอนเป็นเด็กเนี่ยอยู่ที่อเมริกาเนี่ยก็ไปแคมปิ้งไปเดินป่าบ่อยแล้วก็เริ่มเห็นว่ามีคนตัดไม้แต่ว่าตัดต้นไม้อะค่ะแล้วก็เริ่มสงสัยว่าทำไมคนถึงตัดต้นไม้กันเยอะแต่ว่ายังเป็นเด็กเกินกว่าที่จะสามารถเชื่อมโยงได้ว่าต้นไม้เนี่ยมีคุณค่าอย่างไรต่อระบบนิเวศ So I thought I was going to be a forest activist when I grew up. But then I went to university in New York City, and in New York City there's so much garbage on the streets. It was incredible. Every day when I was walking to class, the whole sidewalk would have a pile of garbage as high as my eyes the whole way. I never saw so much garbage. อันนี้บอกว่าก็เลยตอนที่โตขึ้นมาเนี่ยกะว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นนักรณรงค์ด้านป่าแต่ว่าไปเรียนอยู่ที่นิวยอร์กไปเข้ามหาลัยที่นิวยอร์กแล้วก็ปรากฏว่าที่เมืองนิวยอร์กเนี่ยมีปัญหาเรื่องขยะมากทุกวันที่เดินไปเรียนน่ะก็จะเห็นว่ามีขยะกองท่วมสูงถึงระดับสายตาค่ะตลอดแนวถนนที่ต้องเดินผ่านเพื่อไปเรียนเนี่ยนะทุกวัน Much worse than I thought. แย่กว่ากรุงเทพมาก When was that? So I was curious what was in the bags of garbage, so I opened it to look, and I saw that it was mostly paper. And I said, that's why my beautiful forests are being cut down to go in this garbage. เขาบอกว่าดังนั้นเนี่ยก็เลยเริ่มสงสัยว่าอะไรที่มันอยู่ในกองขยะนี้ก็เลยเริ่มเปิดดูค่ะเริ่มไปคุยขยะดูแล้วก็เห็นว่าส่วนใหญ่อะที่อยู่ในขยะมันคือกระดาษแล้วเลยเริ่มเชื่อมโยงว่าอันนี้คือหมายถึงว่าเลยทำให้เขาเรียกว่าอะไรนะป่าที่เนี่ยที่เขาเนี่ยนะถูกตัด So I wanted to know where the garbage was going after the sidewalk, so I went to visit the dump. How many people here have been to a dump? สรุปนะคะว่าเราก็เลยตามปัญหาต่อไปคือไปดูในที่ทิ้งขยะไปดูหลุมฝังกลบแล้วอันนี้ถามว่ามีใครเคยไปดูหลุมฝังกลบมาแล้วบ้าง How many people have been to a dump site? That's great. I think it should be required to go to a dump before you get your first credit card. Yes. เขาบอกว่าเขาคิดว่าทุกคนเนี่ยต้องเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นภาพบังคับว่าต้องไปดูดัมไซต์หรือว่าไปดูหลุมฝังกลบขยะก่อนที่จะสามารถมีเครดิตการ์ดอันแรกของตัวเองได้ So I stood at the edge of this dump in New York City as a college student, and I was shocked. In every direction, as far as I could see, was waste. There were books and clothes and food and furniture. It was just incredible. And I had this deep sense that something is very, very wrong with the way that we are making and using and throwing away all of this stuff in our lives. เขาบอกว่าก็คือทุกที่ทุกทางที่มองไปเวลาเห็นขยะเนี่ยมันก็จะเต็มไปด้วยขยะที่มาจากเป็นทั้งหนังสือเสื้อผ้าอาหารเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเนี่ยแล้วก็เขาก็เลยมีเหมือนกับว่ามีความรู้สึกลึกๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นปกติไปสักอย่างกับวิธีการที่เราใช้หรือว่าเราผลิตหรือว่าเราทิ้งสิ่งของ So I realized that all of this stuff in our lives, our cars, our furniture, our cell phone, our clothes, all of our stuff has hidden environmental and social and health costs. The only part of our stuff that we see is the short time that we own and like our stuff. But before it gets to us and after we're done, the stuff is causing a lot of problems. So I thought
can help make people aware of this, we can be more smart about how we are using things in our lives. เขาบอกว่าเราคงก็ตระหนักว่าจริงๆแล้วเนี่ยในวิถีเนี้ยมันมีเขาเรียกว่าอะไร cost ต้นทุนต้นทุนที่ซ่อนอยู่ที่เป็นต้นทุนทางด้านสิ่งแวดล้อมทางด้านสังคมแล้วก็ทางด้านสุขภาพนะคะแล้วก็บอกว่าดังนั้นเหมือนกับว่าคือเราเนี่ยจะรู้จักของที่เราใช้ก็เฉพาะตอนที่เราใช้งานอยู่แล้วก็ตอนที่เราชอบมันอยู่ก่อนเราทิ้งมันไปเนาะเขาก็เลยคิดว่าดังนั้นเนี่ยเขาก็อยากจะสื่อสารให้คนอื่นๆเนี่ยสามารถเห็นถึงสิ่งที่มันซ่อนอยู่เพื่อที่จะทำให้วิถีการบริโภคเนี่ยฉลาดขึ้น The commercials only show us the beautiful new iPad or the beautiful new car, but they don't show us the workers in the mines in South Africa or the workers in China that are committing suicide because of the stress of the work, or the dump where these things go afterwards. So we have to think about the whole life of our products, not just the few minutes we like them. เขาบอกว่าในถ้าเกิดว่าดูตามโฆษณาขายของนี่ก็มันจะให้เห็นภาพแต่สิ่งสวยๆงามๆใช่ไหมอย่างเช่นว่าเห็น iPad ใหม่ๆแล้วก็แบบยังสวยๆอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาไม่เคยที่จะทำให้เราเห็นภาพถึงว่าโอเคมีคนงานที่อยู่ในแอฟริกาที่เกี่ยวข้องกับการกระบวนการผลิตหรือว่าคนงานในโรงงานที่ประเทศจีนที่กำลังฆ่าตัวตายเพราะว่าเครียดกับการต้องทำงานหนักแล้วก็มีค่าแรงต่ำอะไรเงี้ยเนาะหรือว่าไม่เคยทำให้เราเห็นภาพว่าของเนี่ยทิ้งไปแล้วเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหน So ever since I went to that dump, I have been traveling around the world, visiting the mines and the factories and the dumps, and then telling people what I saw. ดังนั้นเนี่ยตั้งแต่ตอนที่เขาไปดูหลุมฝังกบอันนั้นเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยเริ่มเดินทางไปดูหลุมฝังกบอื่นดูเมืองแล้วก็ดูโรงงานอื่นทั่วโลกเพื่อที่จะบอกผู้คนในระหว่างทางที่ไปพบเนี่ยค่ะถึงสิ่งที่เขาประสบมาสามารถจะเขียนคำถามมาแล้วก็ให้ป้ายรวบรวมหรือว่าเดี๋ยวจะยกมือถามเองก็ได้นะคะว่าดีนะคะ Remember you said when you were young, you walked through the forest and there were trees and it was green everywhere. Which part of the state was that? Which part of the state was that where you saw greenery only and then they started chopping off the trees? The most beautiful part. The Pacific Northwest, like around Seattle. You know Seattle? Washington? Yeah, Washington State. Beautiful forests, but they're being clear cut. And so you drive by and you'll see a section of beautiful forest and then just a scene of violence where they just take it all down. It's just a disaster, the clear cutting from there. Do you think this is อันแรกเลย ก็ป่าที่เขาไปเดินเล่นที่มันสวยๆแล้วก็ถูกตัดนะคะก็คือที่ซีแอตเทิลใช่ไหม Do you think this is another way, another version of Al Gore where he was very persistent with climate change and therefore it's part of the agenda of the UN and all countries fighting to reduce, global warming. So you're number two. Do you consider yourself version two? And also the story of stuff. We Thailand were very polluted, but China is also another country that is notorious for its industrial waste and all that. I was wondering whether if there was much campaign in China. คือในที่ถามว่าคือประเทศจีนเนี่ยมันสิ่งแวดล้อมของประเทศจีนจริงๆรัฐบาลก็ไม่ได้สนใจมากมายก็เลยอยากจะถามว่าอย่าง story of stuff อย่างเงี้ยมันมีการเผยแพร่ไหมที่เมืองจีนเพราะมัน they don't care แล้วเขาไม่สนใจรัฐบาลจีนเอา make money ก่อนใช่ไหมคะแล้วก็ what did I say คือจำได้ว่า Al Gore นะคะเขาสนับสนุนการ global warming นะคะใช่อันนี้เป็นเวอร์ชันที่2ของหลัง First, in terms of Al Gore, I will be very happy if I can reach as many people as Al Gore has reached. But he has not succeeded in making all the countries work together to solve global warming, because many countries, including